Dungi onom aginari asa dawat pesta paskai saat ma Jesus tuhuta Betania nani ingana ni si Lazarus na sinungkul di Jesus sian na mate. Jadi di Paulina sida ma di si panganon ujuan di ibana si Marta do mahobasi si Lazarus masada dongan na mangan di si. Gabe dibuat si Maria masa hati miak nagdus naga nasomaksao dia miahi ma pat ni Jesus ubuk nama di bain mangalapu. Jadi digohi uap ni miaki ma bagasi. Jadi sada sian akasi sian na si Judas kaget na naing majeheo ni bana batok. Huasa sogina dismiaki aga tolu katus hupang basi leon nian di akan na pogos. Alai dada na pogos sinarion na umbay na didokso ngoti panako doi bana tahe diusung do asini halak ay tibana di pasat pugoi dungini na Jesus ma pasobu ma ibana ay pagari doi higa tuari hatatanopi ay toktong do adong na pogos di tonga muna ale anggawau dang totong di lapung muna dungi diboto tokop sian hal Jahudi ma naung di sirohana jadi Roma tusi dada ala ni Jesus sabing naing idaun na sida do huhu si Lazarus naung pinahehenai sian na mate alai nunga ditai akasitua ni malimi naing bunuan na sida nang si Lazarus ay ala ibana do ubain tokop Jahudi lautu ay ala ibana do ubain tokop Jahudi lautu si jala poksia di Jesus. Tungi torang ni ari nai dibegi halak na torop na go tu pestai na naing Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat na sida maka mare lau manomu ibana huli jauh osian na pinasupasu mana Roma hite goar ni Tuhan ni Raja di Israel. Dungi dapok Jesus mahalo desada ima dihuduli hobak tunatak surat una komabiak bogusion idama rajam donago maksudul di anak ni Harode alai nang diatusiak kasisian na iyan dong pemaksangap Jesus asa diingok nasida nang maghahonaan tu ibana do hapit na tak sugati go di pambahin nasida tu ibana los ihatidak kon na torop akan namat dongan ibana do pabuan naung jinau nai si Lazarus sian taruan lau manunggul ibana sian namate alan naung dibegi jadi alan naung dibegi na toropi bagi tanita dan nabi nahen nai umbena itu munasida ibana jadi dok akapari si masa manasida tidak hamudo nasomak niulan nabi nahenmu ay liat pokti biodo pai ihut ibada alai adong madeba halak junani dongan niakan nakoki romak tangiang di agayai jadi dapoton nasida masih Filipus nasian Betsaida na di Galilea mangelek-elek ibana din nama Tuhan nami naing do idaon nami Jesus dongi Roma si Filipus di paboa maitu si Andreas dongi Roma si Andreas kap dohot si Filipus paboa otsa tu Jesus gabadi dok Jesus memang halusi nasida dong dapat batikina asa maksa ngap anak dijolmai na tutusi tuturo na hudokon tuhamu dang nagadai mei molosomada butu tano jalan mati dung pe mati asa godang pagbuena aguan hosama nama hamaulun na osana alai nama kosogon hosana di pautibion ilo nama ngaramotisa satu hangoluan saleleng na au ma di huton ganup na olo mangolo yau jala ia di siau di sima doh anak somakku pasanga pun ya maido ganup na mangolo yau na bosado waku nuaing ahamado honoku balua maau amang sian tikion alai tahe alani ido umbai nasa tikion tuau pasanga magoang miamang dungi Roma suara sian gicang madok nunga hupas sangap laos pasangap poku do musi
cari dong di BG atau kopi na jong disi ni nanda sida ma gongguk doi akadasi madok adang do sugu ni debata nama kata idol ibana dong ini na Yesus ma mengalusinasi dada daniau umben nago suara odeng alani hamudo noaing ma cupang tikina asa dihum tibion si pabalion manuaing gajat ni tibion anggo au dung dipatibo au sian tanon tai toku dosa lohot nasida tu au pangalaho ni pagmatena do dipatuduhon maghite-hite hatao deng asa dialusin atau kopi maibana ubg hami di surat patiki namian do Kristusi go di sareleng-leleng na buasa do hononmu ikon sipati boon do anak ni jolmai isi do anak ni jolmai na didokmi dongi didok Yesus matu nasida satokin nari nama panodangi di hamu magdalan mahamu pisan di hamu pada lupe panodangi asa undang di hatahopin na holomi hamu yang undang magdalan di na holom dang dibotoi manang dopak dia ibana lau bisa dihamu dobe panodangi poksia mahamu tu isi asa gabe anak ni panodangi hamu ima di hatau Yesus dungi ditangyon manasida lau maktabuni dungi ditadikkan manasida lau maktabuni alai atik pedi patupa iban akatat dan nasai kurangi di jolo nasida dang poksia nasida di ibana asa situng cupang hata ni panugang Yesaya na nidok nai ia li Tuhan tung ise mana poksia di jamita nami jala tangan ni Tuhani di ise mai torang tagida di baheni dang tagbai nasida poksia ayodo di dok Yesaya muse nunga di papito gibana na tanasida jala nunga di patakang rohana sida asa unang magdida si malolong nasida jala unang mangatusi rohana sida unang mulak nasida unang malum nasida hubain ngonima di dok Yesaya ala di ida hasang apon nai jala di hataon tangingot tu ibana nang sian akapagtogi pe adong donian na nia nagabe poksia di ibana alai dang dipaghatopot nasidai ala niyakka pagise unang bali nasida sian huria alai holongan do rohana sida di hasangapon di jolba asa di hasangapon ni debata dungi jauh ma Yesus ni nama na poksia di au dada au na hina poksia anda na maksogo au do di poksia edisi na magdida au magdida na maksogo au do panodang na go tu poktibion asa unang mian di na holom nasa na poksia di au asa bolo adong na ubege hataku kabedang di gadoti dada au manguhum ibana ai dada lau manguhum poktibion na lau paluan poktibion do umbai na go au na membolok kenau jalan naso majalo hataku nunga adong na manguhumi hata na huataon ido manguhumi bada di agi pakuri ai dang sian waku au magcamita dihatukon amai na maksu au do sido honoku do siata honoku jala huboto hangoluan nasa leng nerupo danai asa disude hataki iai padok ni amai tuau ido hu hatahon